FC ใกล้ป่าใกล้ต่อเด้อ ปีนี้บ่ค่อยทัน บ่มีเวลามารีวิวไก่ให้เบิ่งนะ มื้อนี้ถือว่าสละเวลานิดนึงนะ สิรีวิวไก่ให้เบิ่งนะ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้ 2864250 หรือว่าโทรทางเบอร์ก็ได้ 91954519 เนาะ ໄກ່ອ່ອນຊື່ໆເດີ ເດືອກເຂົ້າໂຕນີ້ນະ ໄສ້ໝານເດີ ພໍ່ແມ່ນໂຕດ່າງເດີ ໂຕຫຼາຍຫັ້ນແຫຼະ. ໂຕນີ້ໃຫຍ່ເລີຍ ໄກ່ໃຫຍ່ ມີນ້ຳໜັກປະມານໂລປາຍນີ້ແຫຼະ ປະມານໂລໜຶ່ງ ບໍ່ຕ່ຳກວ່າໂລເດີໂຕນີ້. ເດືອກເຂົ້າເດີ ແຕ່ໄກ່ກຸ້ນເຮົາ ຜູ້ໃດຢາກໄດ້ໄປຕໍ່ປີໃໝ່ນີ້ກະຈັດໄປລະເດີ. ໄກ່ປະມານນີ້ແຫຼະ. Nyob zoo tsoom FC nyiam qaib txhua txhua tus na, tus twg nyiam kuj noog tau no, qaib dib na, xyoo no muaj qaib dib coob thiab na. Muaj tej cov 10 tawm tus no na. Cov ntsuag lau no tej zaum xya yim tus na. Cov qua qua no, cov qua ntsuag qees no ces yeej yog na, tus twg nyiam lub suab qua twg ces txiav suab qua tuaj. Kuv mam li thaij saib, muaj peb tug hawb li no lawv zoo zoo dib na. Kuv khi tau tej zaum ob hlis los ib hlis ntau ob hlis no ces hawb li. Tshuab tes ces ua haib mus no. Teb chaws no tsis muaj qaib dib li os, lam yug qaib rau nej dib xwb na. Tsis muaj qaib dib thiab tsis khoom dib li na. Qaib dib thiab muaj coob na, tab sis tsis muaj qaib qus dib lawm. Qaib qus ces tsawg tsawg tshuav quas mloog. Tus twg nyiam kuj noog tau na. Tsis nyiam los kuj tsis ua cas yom, nyiam no los kuj mloog. Sib tham, tus nqi ces pab mam li 1 lab ntawd na tus no na. Rau qhov yuav los thiab no, tus no yuav los twb yuav kim tsim tsawv los na. Tus nyiam kuj noog tau no, leej txiv tuaj heev na tus no na. Leej txiv tuaj heev os. Ces kuv muab leej txiv muag ces thiaj yuav tus no mus yuav tus tub no los na. Tab qua tsis tshua zoo pes tsawg, tab sis tus no hu xoom los xab nab kuj zoo nkauj kawg thiab. Ua qaib ces yiag yiag thiab tiv tw ntev ntev no, tus qaib no plaub ntev ntev thiab ko taw dawb paug thiab no tus qaib no na. Ib lo heev, tau ib hlis no mas ib lo tiag li. Ib ce liab ploog. Ib tug hauv ib tseem tsis tau loj, ib nyuag qhov pib loj tab pib rog, pib rog pib puv lawm. Tus no ob hnub ib mas ib me aiv xwb. Qua no na, cia ntev mus saib qua cas no, ko taw pib ntse no na. Ko taw pib ntse no, nyiam kuj noog tau yom, tsis nyiam los kuj tsis ua cas. Ko taw dawb paug no, ko taw ces dawb paug no. Tus no lawv twb nyiag mus na, lawv twb nyiag mus, kuv rov qab mus pom, kuv rov qab mus txiv ib xees los. Twb sab nyiag mus ces kuv rov qab mus txiv los. Ces kuv muab hais ces qhov nqi yuav xwb ces twb yog 7 xees. Nqi txiv thiab ces twb yog 7 xees na. Qhov kuv ho muag 1 lab no na. Puv tau ib tag xyoo no thiab. Tus nyiam kuj noog tau, nyiam los kuj tsis ua cas. Qaib mas yeej kom hab pab kas tuaj 100 hauv pua mas kuj tsis lav tab sis mas nyob ntawm nej mloog, nyob ntawm nej mloog qua puas tuaj, tuaj yom. Yog nej teb chaws ntxim tuaj no los kuj yuav coj mus dib. Ncaj qha tias leej txiv tuaj heev, leej txiv mus tuaj zoo heev leej txiv. Thiab tsob noob qaib no kiag yeej tuaj zoo heev na, tsob noob qaib no. Kuv yuav tau, kuv muab leej txiv muag ces tuaj tuaj ces kuv thiaj mus yuav cov, lawv coj dib tuaj tuaj ces thiaj yuav tus me nyuam no rov qab los thiab. Kuv yuav tau ib tug tub rov qab los, ob tug tub. Yuav tau peb tug, peb tug no rov qab los. Ib tug mas twb loj loj hawj hawj lawm, tsab no yeej zoo dib tab sis yuav txog caij qaib qus dib tsis tuaj ntawd ces qaib qus yuav xaus ces caij no tsis tau mus dib na. Leej twg nyiam los kuj nug tau, qaib tshuav coob liab vog tej no. Cov no yog kuv tus laus tuaj tuaj cov me nyuam, cov me nyuam tag nrho, cov nyuam nkauj pem no los kuj yeej yog tag nrho na. Kuv tus laus txaij tuaj tuaj cov me nyuam. Ces cov no, cov nkauj tom no yeej yog thiab. Thaum ua tiav tiav nkauj no ces puav yeej yog laus txaij cov me nyuam. Li ntawd na, leej twg nyiam qaib thiab no ces hu rau kuv na, 2864650 na, yog 919 54519 na.